Илбек Шингстың Шетон Пиршылына шарылған библиотека бульвары асқы салының ортызында азылған. Хости рынок пазарық немісті автовокзал. Күніңсай аймақтың олық кішік аларының паза ағбынан келген автобустар мұнды тоқтап шалар. Шон көп хайын жатқан орында шадыңар Шетон Пиркіне кетіп көздік тұрғызылған. Болған әкізі библиотеказар жүрергі тұстапинжа. Ше книга поза қолға келшеткенде қайды көне ерті бізірсін. Ал шықтажыларының қайына елбі қады шадыңар ең талама литература сығарылған. Оларының авторлары ша арылысшылары. Хакас писателерінің шайша тоқыстары өдек көріндірі орындалар. Костюков общалась, он тоже паскал. Чебахуру книга паскал. Кити Чаков, там эта книга лежит тоже. Мы не ждали. Шалась, он тоже писатель. Тоже сейчас Шуларн Басиманда. Почему же? По Хакасе годы Великой войны Елик Бешилга сейчас он был на конференции про ветеранов принимать полтора участия. Раиса Топоева Хакас Республиканың Хумуртқы книгазында Тай Ағызнаңар, Анани Архипович Мишековтыңар прешапсық танырлар тапаларға тіп үнетін келген. Ше ашарғызға Ағызы пішке керілбен бірттір. Шинг спайрымының үнтане Георгиевская лента. Шылсай Анна шонға тарадып, өнітін чөрім ертірліше. Че лентаны келем кізі сілік балғып, көксінді іпті қазып ол бенже. Библиотека тоғынжылары ол шетпесті түзедіп, өнітін мастер-класс ертіргенлер. Аймақ басқа үндігі неме ленталары алып, аның бүді аны кесіліп, бірай шапсыр, бүді үйкері кеде шапсырығы. Бірай кез аны еде ұфтай да кесіліп ол бенже, іптігі да кесіліп, аны кемдіп жасып, олар толқа неме шапсыр жедір, все пілі немені. Шайшылар пөрі пилотка өдек Шенгіс байрамының таң етіп шарылып барған. Аны пілін тікілгені сады запаларға шәрер, ұс қолығыларды зан газетіні пүктіп етіп ұлшалар. Ол ойлы немес тоқыс. Бұ керек қостыра өдек мастер-класс ертірілген. Шадыңар Шетон Пиркіне кетіп көздігінің асқыс алының чұртық жылары, пазы ал жылары танысқанар. Библиотека бульварында орындағы лице-интернаттың, пазы профессиональный училищенің үгірінжілері болпарып сханар.